Hakotor ni joto haste tei kendrio anchalni thung bedekni montri rogno tuiwi Manipuro songsajakmani salnwi chintan sibiro tangsalo a pandano chengsarawi rekha Hakotor ni montri bokrok Narendra Modi kendrio thung bedekni montri Anurag Thakur thung bedekni haste montri Nitish Pramanik Manipur ni montri okra environ sing ni logio pandau phai manjak phaika Tripura hasteni thung bedekni montri Tinku Roy Bharat thung bedekni hafarno teibo fanirna ni nangnai aborogno teiwi teibo nangkukmani kogrok salaika chintan sibiro aboni logio Tripura hasteni thung bedekni tahvilo teibo kahamke tisanani nangnai kwbangma hasteni bisingo thungmungni bwkhago naikolnani kahamkhe nangnai batailai mone faising fanirnani no teiwi kogrokha haste thung bedekni montri Tinku Roy Beautiful Kokhora